Haimena ze hegî ma yi zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai kepaîkeu hezie 1 tingkum 2023, dam mai hegî kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam ge mali ntua dibe lam ge zaine state BJP government ne mali state ge ntua dibe lam ge pie ze ning tinggeu wang chilakbe lam gene Congressme ne nzenai ndikeu ziemleu ze 1 hemamai ge Biswanath Chariali ge penui lung ngai lak ze protest tew de lei ze kacheu lei. Zaine chige protest tewme ramme ne rally ze Rajiv Bhawan, Biswanath Chariali gene bam chu de lei. Zai chige rally bam ramme ne penui kuâ nrung ze slogan du sa de lei, BJP government benai Chief Minister ze kanggibe sam ramme ze. Zaine chi rally bambe ge Biswanath District Congress President benai State Congress Spokesperson Apurba Bhattacharya lei ze wang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna ting ge Assam benai Meghalaya gu border Haramrai ge kedei ndeu lam gene kakleube bambe ziegene anui haimena Assam gene tat ze Meghalaya ge chagume lung ze bam leina nting ze bam ra de lei. Tat tibe ntak mai hegî ge Meghalaya ge Assam kau mina hangkatbe zi Rafiqul Islam kacheubepeu ze helui chimakme ne tewchat ni de lei ze kacheu de lei. Zaine Rafiqul Islam ze Assam Kokrajhar District Kumuri kelompeu lei ze kacheu de lei. Zai Rafiqul Islam benai pe pau ze tat tibe ntak mai ge Ri Bhoi District Meghalaya ge matâtew ra hangge tat lei ze kacheu de lei. Zai pe pau mâ kenangbe hechai ra hangge tat tibe hi gene Rafiqul Islam ze helui chimakme ramme ne wang ze nggi ze hekie ne bichat ni de lei. Zaine hekie ne bichat kai lu ze pechu ribai ni de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu BJP, Bharatiya Janata Partyme ne National Vice President hangge Nagaland gene Dr. M Chuba Ao kacheubepeu ze pakenabe tew ze second terms hangge kelang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State ge BJP party lam gene aigum ze mata kedibe pungbe North East State ge Dr. M Chuba Ao Nagaland peu runne lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne nzenai hemamai ge sa ze Nagaland gu railangbe reheu lam gu leisiki Medical College ze mâtie mak ze tatchu gu de lei, peting gedui runne de lei ze kacheu de lei. Zaine aipau lam ge Nagaland gu Chief Minister ne pe gu Twitter ge kedeireime ne ngau ra hangge pesui yibe sam, Nagaland gu reheuki lam gu leisiki railangbe Medical College mâtie mak ze tatchu rabe lam ge peting kedui ne rundibe lam ge pesui yibe sam du pau gai de lei. Zaine Nagaland State Program Officer, National Vector Borne Disease Control Program, NVBDCP, Dr. Neisako Kere ne sa ze chuna Dimapur ge dengue herarit ze ntua bibi ze la de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Dr. Kere ne sa ze Urban Vector Borne Disease Scheme staff lam gene Dimapur pebâm colonies 100 riagumbe ge ai dengue herarit lame game kacheube lam ge ze pie wang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Mr. Dr. Kere ne sa ze chuna Nagaland Dimapur ge ai dengue herarit kantuabe ruge zaine deitau kangkiebe bam ze Nagarjan Colony gene deitau ngkie de lei ze kacheu de lei. Zaine hezie nai nsangne tingnai mikpui nsangne ai dengue herarit ze chuna Nagaland Dimapur pebâm kecham chamme ge ntua bibi ze la lei ze acheu lei. Chipau ziegene Nagaland Dimapur ge aipaube herarit ze tew ngga ra hangge Dr. Kere ne sa ze NVBSCP lam gene penui tâ ngeu sau mak ze tewtat ze lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Ukrainian kedei ge Russiame nai Ukrainianme hereitewbe lam ge Central Ukrainian city of Kryvyi Rih kacheube bam ge nzenai hemamai ge Russian sipaime ne Ukrainian sipaime je nggi ze Ukrainian city of Kryvyi Rih kacheube bam city tuansia ra hangge tew ze penui gu hereine limbung ne missile tokeu ze puakpatbe gene Ukrainian kau mina hangmedaime chai de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne chipau bam nggi ze penui gu hereine limbung tei lu ze missile tokeu ze Puakpatbe hige chipau bam ge mina 230 riâ bam, zaine gari 57 riâ bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige Russiame ne missile tokeu ze puakpatbe gene Ukrainian city building heki kedibe kena tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Zai chige ziemmename chaibe mina hangmedai runne mak ze aisona kie ze chaipat ra hangge du henum gai rei lei ze kacheu lei. Zaine chige missile tokeu ze puakpatbe gene ziemmename kahezambe hang 43 zaine rescue team nripatme bau zene mina hang 30me dua hezam mak ze nripat kai de lei ze kacheu de lei penui dage hezam ga ze. Zai Indiaram gu Minister of State for Defence Ajay Bhatt ne nzenai hemamai ge sam kahekibe ki Rajya Sabha ge pechu neubeibe sam kak ze Indiaram ge Indiaram gu government ne Indian Army sipai ge mpuimi ze lungkie ra hangge tew ze la lei ze kacheu de lei. Zai Ajay Bhatt ne sa ze tettibe tingkum kum 2022 ndi keu gene seu ze Indian Army sipai ge National Defence Academy ge mpuimi ze lube mina hang 20 du runne tingkum ge lu lei ze kacheu de lei. Kagene henai kum tingkum kum 2023 ncheukeu gene seu ze Indian Army sipai ge Short Service Commission ge mpuimi mina hang 90 zai chipau ruge additional mina hang 10 pelane mina 100 ze lu de lei ze kacheu de lei tingkum ge. Zaine Indiaram West Bengal State ge chuna dengue herarit ze nto sang ze mina hang 8me chai chang de lei ze kacheu de lei ai dengue herarit gene. Zaine chuna dengue herarit gene West Bengal State ge nra ze bamme mina 4441me lamui lei ze Chief Minister Mamata Banerjee ne nzenai hemamai ge sa de lei. Zai chuna West Bengal State ge ai dengue herarit ze nto bibi hezie nai nsangne bambeibe ziegene Chief Minister Mamata Banerjee ning hereu gesang ze chuna West Bengal State ge ai dengue herarit gene nram leine ze private reheuki ge du teleu ra hang, zaine kateleu ge kecharangkang lu tew mak ra hangge du rang gai de lei. Kecharangkang ai dengue herarit gene kanram ze kateleu ge lu tew de lei dizai na penui gu reheuki gu license ramme ze tew ngga nu lei ze du Chief Minister Mamata Banerjee ne private hospital reheuki ramme ge du rangchang gai de lei. Zai ai dengue herarit lam ge research tewmi lume ne sa ze, kechîngme chîng ra hangge chîngdime benai henapoine dage ai dengue herarit ze ndat seu kantew de lei ze kacheu de lei. Penui zai ranga dime dage ai dengue herarit ze hedui pe peigum gu makbe dui sak gaibe gene, heting dui sak gaibe gene, zaine hedui kahebabe sak gaibe gene, zaine tinghiebe pui ne ngkibe gene aize dengue herarit ze kanto lei, zaine keke ze la lei ze kacheu de lei. Zai ziemmename dage du kande lei ze sa lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge kera sane sam social media ramme ge paume je nîm wang ra hangge chuna Manipur policeme ramme ne FIR zaine case ze kaichu de lei ze kacheu lei. Zai Indigenous Tribal Leader Forum Kuki Organisation Umbrella Group gu spokesperson mina hangkat ze du sam kera sane hezat kena kakge kakleube patbe lam ge pau beibe ziegene pechu nîm ra hangge FIR tattibe kam mai ge Churachandpur District gu Police Station ge Manipur Policeme ne kai gai lei ze du kacheu lei. Aigene namai kapaîkeu hezie 1 tingkum 2023 dam mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.